الزلف اللون مازال انا تكمل نتساوي غا كاين كان وذ يدرن دي تسوث ني تبكات نزوج جلاف ويوان نتروح كان جيون غوايض ذينا كان كلاش انت ثالث ني لدغا وكذي لان ان من قار لي ديليجينا وكذي تمثيلنا كا امسوني اغاريم نتموت ني قبيليين dans le mouvement citoyen je jelef ouyewan tura aw nawiy tnagi tou fliyam thiyad shkou tnagi takir atili zarnati kitnidon bouyon dak kiyoun nagi illa nakni deligen el zair tamanaf izdala ki de moyal tura darni an wahayoun nagi kni zandaki de moyal illa nzansa ig hadran sisem mat manzer litmuthal qbayil wakid mas nordin dagami senir الزلف اللي كان نوردين الزلف اللي كان رشيد ديما نوردين كتشيني زوج الاف وتسعين دوسير تموت من الكندا ثورا عدن 11 اسبوع سنايا ويوفان كتشيني في الدرس اللي تنيا في اللي راني دي اللي كاين من زر او يوفان تحكون كي ثاني ثاني كي تيدي كم كي تضغط اميغان او مشي دوسات مشي دوسا الديبي نا اسلاليا كاين العروش سي تزوارا مشي تشمض عليه غاردين أوسن أتن هو بالغوري أزول رشيد أزولي وين دس المرة دونك ما هذا هذا في قديش نعمل كلي تغيوان نزم نزم أين قديش نعمل نتسكر مسؤول العرش نكوني دونك أمي لديريجي ما قال العرش وياه نبدد يتدرين النار أم بعد نبدد يتغيوان النار أم بعد يتغيوان كنا كنا دونك وصلنا هو كنا نري ذاكرا راسي هاد السي اما ديما دارون لي لانتر ولايه ولا لا غن راسي هاد السي تخدم دونك المونداس تمد الراي وين اتمثل ديال لانتر ولايه دونك الموفمون سيتويان اكيكس فونكسيون اكيك خدش دونك نكون لا جرا جرا لاراش بعد راي دفت ديالي 2001 وشكرا الا وديليغي نغي لا يون دينا اجمنان هذه عشت سوات لي نغي فغان هذه يدير ديليغي خاطر الا دوا وار ابري كرياسيون دو بوفوار نعم ماشي كرياسيون دو بوفوار اكسيتيرا دي ثالث المومون سيتويان مالوروزمون نكوني فغا كانت تبثا باللي اما ذاين انان لا ريبريزونتيفيتي نكوني لا ريالمون ذاك قالن اتسفدت تدري كيش قرا مزري درا بتدات ومزري تسلا دونك وين اليوم الناس باغي يستقصي خاطر هو كيس بوان امبورطون دونك وشو كو راهي لو وكس انا زرف اسيكس شاني وايل يقيم ما كاين دنيا وشو كو راهي اللي قال انا عيون يفغانا دي ديال كاين دي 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 اما في واش لنا اما سورتو في واش لنا بوذي مثل وذي جوج تجاه حنا سابوسان نقول لها باش يدوا كان سابوسان هذه المشتيغ داير وزميرا وكذا شو يعني خدم يدنا وضافوا الجزائر وكسي دي فاري في موالي شتونين كاريمو بس اقا ضافوا الجزائر ما هي دي مكتير سي مكتير دا اندرام اندرام يقوم بك سقارو اشوار دنيني افيد يمو موثن وراو نسن نا يمو موثن يمو ولا نسن نا وذيك ايد يقيم نساف على سابوسا ومن اللي يرى ذي مكان نسن المحالين دي مكان نسن ما هضرات افو موسو العرش امشي قلا ما كاين الدنيا دونك نكوني المثل تدري لنا في غيوان لنا من بعد لنا لا سايت لي سي في لا سي سي بي دار دي فكايس لا لي كوميتي بوبولار د توفيل توسي يا لي وش شانيس كنا عاقلين هضر في لا سايت لي سي حتى وشي دي فاد لي حضرات تجمويا و تسيني قرغن لو بلوس دونك كاين لي زرير في كان العرش نعين زرير في الموفمون زرع ثلاثة دخل نصي دي سي أين النظام إلا نيز أنت ولا ويجي حضرة من لا وين غريغة من كينيا مشيني أين دنا غمسة أفضياني نعرف في الديرو المود دي سميس دي كونكلاب دونك ما هضر هاد فرنسا دي سي نعيد معنا وضع لي كونكلاب سيت ان موفمون كي فونكسيون با كونسونسوس وكي سي تريز امبورتون الزر المدن خاطر نزمر نروحو بار ماجوريتي اما كنروحو نقص تصل جراوي تصل الاسوسيسيون تصل جراوي اكسترا يكون حبر كونسنسوس ايادي يسار ازاريس خاطر
نتنادف في جماس مثال خصص سي ما نتنجمع داخل سي دي سي لا دي ريونيون تقيم لي 48 اور يا تقولوا ما دينا سي نهضر بوندو 48 اور شنو ذاك اي بان نخدم دي كونكلاف تقيم يومين نتكنا عاود يساوين الهام يساوين خصا اشو ما نبغى à la fois donc la représentativité manvra en fkawali yaliwan ou de nous faire avoir le nizam sur ce qu'on a le facteur consensus mais voyez il a hatar nfaru timsal sigmat amana isa aussi ses limites hatar man nada sagi musul la arash yidour ayni qim armi wal medna yan hatar zmad wal nahdaru detay في les causes de l'échec du mouvement citoyen et dans ce que je t'ai dit. Donc, je crois que nous avons des choses. Donc, nous avons des choses. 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 وقبل الشتكي جوستومون نفرا دي نض غوشو ايدي لا ايد لا تشضع واشو يحبس واشو يكمل لها ودي بويرا اينك ني يسوي غير في يروح طعمه الدويم الشكي كنا غلط لقيت مشى او يفوت وار تصمد باسكو نفرا نخدم مثل دي نض تينيجي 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 تكي انك تياض ويكاد في بعض قبلنا وبعد ديالنا بزاف ان فهمناه تسلقات من كيف تسن الشغل كتشيني اللي ذا ديليغير الناس من زر ماشي لحونا كان البونسيس دو ديزيناسيون دو ديليغي اسكو كتشيني باغ اكزومبل تقدم هذه ملي كيتهدف انا زعما تهضر سيس من نار وي فانا نزار كي ام كومون لو كومون تو اي تي ديزيني نكشوكو هذا مش القبيله اش مش المسقي ثاني هذا الكوفيد 19 فكي اتسوى شويه ضرر خصنا ندير تذيانت سميس لاراشنا تذيانت من 2001 من 2001 باش تبركنت حتى ما نخدم من باراليل لك الكوفيد 19 الكوفيد 19 يسد لا شيء يعني شو كلمه الدلق ما ضر مره الكوفيد 19 يسد صحفرني دونك لا ريبوست تودرين سي اون ريبوست ناتورال ماشي من زقيت من القبائل يسد avec les structures traditionnelles de rien طمان كي دخل مع الطامين الدرتي وخما دونك زران كي مثل القبيل ما يري يقصيت رقح اوتوماتيكمون واتس دو كود دونك شو كو هذا شنو يقدر الانيمال ني تودري هدرت النار هدرت هون كيني ام تودري تايوان ام تودري مثل القبيل مرة اكيد يخمت الا وان دا سيدي كوميتي بوبولار نجمان سيدي جروب نون ديزيني بار لو فيلاج في فوز المدينين مفكاد ليكزامبل تمديت وراش فودرين دي نعم راشي نجماليه لا سن بوين دي بي في ايتترا باش سكن مثال دار فيهم كي نمشي نخدم نخدم تجمعي في الخدمه صوم الجيران ام بعد في كنادي مالي وناس نتفي غادي اليوم غادي اليوم يونا قال لا علاش ملي يد تشوف قرب يقول اخر مض الى على وجه كيدي الى على بلاص ايتترا ام بعد لو يضا طري بيان سور مي كثرت الدرس لنا بيد نبض النجمة دونك من نجمة الدرس بعد النجمة ريونت حتى لا ما كاين لنا دونك لا كرونيم لا سيد دي سيد لي كوميون ماشي تو درين اتي مثلا ديريكتومون دونك كيف كيف في ريونت لنا تو درين كل نجمات بيد نبض ريونت كيف كيف ابري نسمدو على سيد دي سي دونك لي ريونيون في نجمو على سيد دي سي نسمدو ياسم واذا مثلا اتول درون وين نستوف انا دي روحنا دي فون ديزين الى تو درين مام ديزين اتول درون سيتيرا تنبث في سجل سكين وتنت نتيجة نوردين إذا كنت تموت قبيل ما ديسونا جريسيون كسوا ناتورال من الكوفيد 19 نا فولي سيرو تقدروا تزيرينا نمها صوت فرنسيس أكيد كين سنمتي كان سود سيمانيس أم كثر تدير ديما دي لا رياكسيون لا رياكسيون سناس لا رياكسيون مي كمل غادي الحجة وقيلا غادي نو شان تودرين رسم مسلة حتى نكز مرا دينير هذا بول الجزائر ماشي مرا ثم تيثا قبيريث نكشوكو ايميل لاد فوزري خاطر لي ستركتور تراديسيونال ساكي تفطي تجديث وما هوايش فلا يون سارتان نوتراليتي بوليتيك داخل
داخل تدرس داخل أمد الأمين أمد طمان سان الدوا رقم نتاعي تي خاص من سكي كلي على الار سي دي وسان النيمي ظرف ديال لي على الار سي دي ميكسا تسكاس كيطيو خاطر زرع بلي ذني في بوين تسارتي نراس ديال الريف خاصة كي تسارتي فين خدام باغي نتاعي تسارتي بيان سور دو مومون سيتويا مي نفرن تيمسال ماشي وزميران كنخدم مع كومباني وبارتي وخاطر خاطر كي الشاق هو سيار وين تفكر تدير فيه دونك نفرن تيمسال خاصة كنا باري باري فيكتيمون لا توش لا زمان بها روسي سرقا يا باري ولي واحد الديالوغ ولي واحد الفوت اتسيتيرا دونك الى واش يدير لنا باري على سويت اي لها اني تفاصيل كي دغني ذاك كي نور دين كما كان لي فيكتيني يدني غاكا دونك لا القبائل زمنا شي لا رياكسيون معنا الا راني لا خاص نقضي ما نعطيك وايل لا لوتوكريتيك مي لاكسيون سينا ما فيها نسقمي ما و سينا فيك انا نسد سيمانا وكنا نغال نسلحو غير منا سيمانا وكنا وتسنا كي كي نيمبورت كي كي يون دي واحد الطفا دي تي تي شو غنخدم لي كمذاب وتزيري الصافي الشريس مليح للمود القبائل ما يغال نتشكى انا ونا اضغى سلي بروغرام سكولاري ناس تسمى التلفزيون هذه ناس دونك الها لو كان تغا غزلات كنت تقولينا كي وكنا المقل توش ضي وين حتى بوكوا ونسينا باسكو سمنتين دينا في مس دينا تجن ونزمي اين ديفيز كي كي اون سو فورم دو بارتي بوليتيك دان دو موفمون دان سو سي سولا و ديما يتريان نابوليون هذا شنو غير جن ونسينا كان مليل وكنا نفنو وكنا نروح على لاكسيون و ليو توجور لا رياكسيون mais les agressions donc je suis un morlinique parce que vrai des nafs chez parce que c'est important chez les petits jeunes émergents ou alors je suis une semaine dans le ciel zéro et aucun ni invité tous ceux qui ont une kia ou tous ceux qui ont des lames de commotion et la roche et là quand ils ne dorment pas c'est le prochain point de rohan donc je suis un morlinique et finchez qui est un ordre c'est un morlinique finchez qui a reçu des kinis la mar parce que c'est ma casquette politique mais la mort l'homme qui avait un certif églène hier à la Volzaire églène contre le pouvoir algérien églène l'opposition la mort l'homme après églène fâché à travers les quatre cadres rachid de soif mais il a nous râle tamouth ça veut dire mais l'indépendance à l'état fédéral etc et les quatre cadres chinois à travers les choses de mort de mort de mort de la puce de pouvoir ça veut dire à sa guide d'ailleurs et aussi actuellement là où on est à 5 et 6 mais tu peux faire des اسمس ماشي لا ولا سيك اوتون كي ولايه مي سي زعما دينا ذكرتوش لا ولا سيك لا ولا سيك ميل ورنتي دي ودي وانا مزروي فير لا فين لا غير د انديبوندونس اسمس لو كارتي جينيرال نسن ديال المغرب قلنا ان بعد سوين فني خدم دارمي دي فونتيير ان بعد دارمي دي فونتيير كسارين اسمس جي بي ار نيك صار البوم ديال اسمس بن بلا خاصك اللي تيجي في الدم اللي كتشوف ديال البوم ديالك شكيان وتفليقه ابن بلا في هذا السلوي ام بعد ديال نتا ديك السن ار سابو سن سي لارمي دي فرونتير كحكم دونك باش دابا واش تقسي يا رشيد اين كتقرر باش تديري هضروا نو زافون توندونس شغل كلين نتعرض شغل اماكن نسلو مواتسيمان نسيري شاك فوا دون لا ديفونسيف نتغيميت اماكن فاشو جوستمون اليوث تمسالي في ليفادا براكا بزاف بارابور على ديشيرونس دو موفمون ميم لي زوطر ستركتور نكوني هاد الهضره في الشعب كيما الا اما ويلي يقدر الشر ويلي ينقذ الشارع عطاش ويلي ينقذ الشارع شغل نتا عطاش الذمه فين خدمت ايوا كان اين كتقرر ديرو دون لي بلي باف ديلي الى غي بلي تفوا سوا اما كدينا طفن ثمور في الجزائر اتوغال الجزائر تكذوثه لا مان بغات نسرور ثمور في القبائل Il y a un indépendant, il y a un autonome sur ses moyens. Donc, un bad gauche, c'est que si on a fait, bien la vite, il y a un autre qui est là. Moi, je pense que c'est un principe que je l'ai fait consciemment. C'est que dans nos gènes, les gènes, je ne sais pas, mais je suis trop rare dans l'ethnicisme. Mais une des traditions culturelles, il y a un rôle qui est maintenant, une sorte, effectivement. C'est une table contre elle, et la chasse n'est Donc, une kiné, je dis que je le fais de façon consciente, la mort de la Si on met des dépassements majeurs, c'est une ligne rouge, un mal d'éthique, des certifs, un mal de sa croix, un mal d'éthique, je dénonce.
مالكش الرشيد تقدر شهر سكوس كامل اتراضي بس اكرزا يمكنني ما تشكولاش دونك بولا بلو كلير مي باش يقدر ديريكت مو في السقسيش شكوا ثم مرت القبائل ايوا كنا تصور وين كتبغي تشيني ولا شويه يوض ولا شويه غيرثل ولا شويه يحقرن الى قصوى الجزائر اتوات ساكدوثا يزديكن دونك سيدي تهضر ويهضروا بالجزائر لا ثم مرت القبائل تعزل مجلس دونك وكيدي فالفان تسرفيث qui sont tous respectables, j'ai pas de problème avec ça. Dans l'action, les institutions de quelle façon qu'était fédéral, indépendant, l'autonomie, l'essentiel, il a nous nous à chaque fois l'avenir une divise soit sous forme de parti politique avec le NFFS, dialoguisme avec le dialoguisme, donc qui est l'avenir exprès parce que c'est un nerf facilement et puis un skill choual et au choual n'est rien de jeune ou de milliard mais qui est devenu le destin qui est vraiment celui de tibouli qui est timtiri ni qui est le mokol d'un de la touche de win ou même qui est un joueur zéro qui est إذا إيه تقسينه وفات ماشي باش ادرنو دواليش رشيد افتمسال تاقي ارنو اي نيوغو ارنو كنشتاقي اي نيوغو نشتاقي زمرا يكدي نيابو سيغالا دي شيفر اسميس دي مزروي الزاير مي ادم تمن تفت كانت امذيا تمت سنت نابان رمضان ارس ابو سن نكيلي قرا ديال السورة اضافو الزاير ستبوغا راسيست C'est-à-dire, mais qui est-ce qui est le pouvoir de Zaire? Quand on voit l'État algérien, c'est l'État colonialiste, le pouvoir adéné, mais c'est l'État, le fait de la seule. Le pouvoir algérien, c'est le pouvoir colonialiste. Mais quand il y a une armée des frontières qui a pris les règnes du pouvoir, c'est ce qui est le seul qui est le seul, mais c'est le seul qui est le seul. Et nous, il y a des vidéos qui l'attestent, et nous a traité de racistes. Nous connaissons les racistes, nous connaissons la volée, la roi. إجفكان إذا منيس إجفكان يرجع منيس إلى وينيس لا ولاية كي تلا بلو بريت في جولة زيان نوار اللي راسيست ودي جارنا نبري بن بلا اسمي دي اسمي دي اسمي جوار السلوان إن في طرف واث زيان تمر ثارف ودي جارنا نكو بري الفيروس نن دو كل يزال توس كوسيوني سمس لفت كي راجيري تبيها بيج قرايب بدر يحكمن باش الدول قواريك القرايب بدر يحكمن نكوني Nous sommes une région anormale. Ça veut dire l'idéologie arabo-musulmane. Et si vous venez, si vous êtes Zaire, nous connaissons face à face. Est-ce que vous avez un subrun Tamour, un subrun Isna, un subrun Al-Hakoussi, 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 un subrun مي فغانا غرقا لي زيكليز ماشي بطل غرقا فغانا ديني بلي اي مثلا شواراكي هضر لي الجزائريا شواراكي كتسمور في القبائل كل واحد خلا كنت مسالت دونك البوفر الجزائري يبنى فاش تاكي تبدي اخرى ماشي نياتين لا بلوس راني هني كل نزرا نزرا ارنو يس اي نفتي غرقنا كلي سكو نفني ils utilisent les moyens de l'État ou à qui de l'essence de mort, le pouvoir. Le pouvoir algérien utilise les moyens de l'État pour réprimer, pour faire tout ce qu'il veut. C'est ça, là, le hand de Guinée, le hand de pétrole, et puis c'est ça, c'est ça le problème. وقد كي دي زوار انا كي ني غاصد اشو دي دران دير واتاس يونيور روح مال الجزائر تو دري ولا حكان تي دان تو غنشوف غير با دينير تشيني تو تي دون ليل ني دون نون ديالوغيست فيرسوس ديالوغيست وي فانا دينير اي واشو غنس بغي دا ادلي المشاورات تشيني نعرف قد ديك نون ديالوغيست دارنير اي واشو يروحن ولي ديالوغيست جامتن روحن de ce qui est exactement la fissure négative dialoguiste, non dialoguiste, qui est drôle. Oui, voilà, d'accord. Il n'y a pas de problème, Rachid. Il y a un café Morio, il y a un café Morio, il y a un café Morio, il y a un café Morio,
de façon consciente, la session verra exactement le 30 octobre, le conclave d'Idran, à la Khamis, le 30 octobre, donc le 30 au 31 octobre, le conclave de Khamis, donc donc c'est la conclave du 30 au 31 octobre, d'Idran, d'Imzizio. Donc, la première fissure, le 30 octobre 2003, il est au conclave Wissin en parallèle et de Radek Mouchras. C'est l'aile non-dialoguiste. Donc l'aile non-dialoguiste du mouvement, où il y a le conclave ordinaire de la CADC et d'Iden le 30 octobre 2003. Nous connaissons parce que, par respect des structures du mouvement, nous parce que. Parce qu'on a eu des échos, c'est leur droit. Je suis non dialoguiste, il y a un dialogue, mais je respecte si on y est. Donc, mais la conclave, on a droit de voir la feuille de route, on a droit de voir le dialogue. Nous connaissons très bien maintenant, même si on connaît la loi de la loi de la loi de la loi de la بين النجمة ذا راني نيمان حا كونكلاف سي كوم سا كون فونكسيون لو كنين انا يسن يو كان دي فراف اف بلاتفورم القصر ذا وزغي اسيدي اكدو غافو الجزائر اكايلا لا ولاد ينين فرمي بالفان باسكو سي غري يخدمي تي بوت فليقا سي سطيف لو 20 جويي 2003 ان كينيس المغاسه ما بير كلاندستان خاطر ما تبغي باش تقدر ذا موسو أمين الله راش بفاس قدر إذا من بودي مثل إذا قال أبيل سولونيل إذا قوسي الفولونتي بوت فلاقا نسنيف إذا ليس إديولا فلس محمد بن تشيكو فزافي إذا ليس إديولا بوت فلاقا لانبوستيون الجريان يناد أين كخوصن فلس صافي دير كنين زرب لي بوت فلاقا سنة بوستور زرب لي الفوتو اسمس الديالوغ نيوس صوالارا مي أثمثلنا عقلا نجم زيزو عمولا مقران بيسن ومن البلد ديال الديالوغ ولاش غادي دونك هنا كيما حقا كونكلاف للند الكلي للند باللي ما نبغى لا بلاتفورم الاقصى تتواقبل لان زرامو كلي بين الرقيت نسميها سيلي اي نون نيغوسيال اي كي ني سو بارتيزون دو سيت سيت فاسون دو فير زعما دورا ور سطري الناس نكوني صغيوا لازم نزرع خاطر كي نهضر الكونكلاف يا لا كوردينسيون ديال الرئيس نكوني ونا بروبوزي اون بيريود ترانزيسيون الجزائر باش نيغول دو بغساكي كي ولا بروبوزي اون بيريود ترانزيسيون اي اون كونسيرتي افيك لي بارتي بوليتيك لي بارتي بوليتيك اي ديف كانت في ثايت هذا هضره فيها مغنسن ميم سي لي تا ماجور بالك يا لي ولا نمشي سوالي مي ابو سولا راش في قزر المدن باللي لا ديكس امارس دو ار سي دي لا نوي دو اف اف اس نوي دو اكستريم غوش لا ني امارس دو تو بورد donc, nous avons dit que l'AIS est venu la satisfaction de la plateforme Laksa par une période de transition. Nous avons dit que nous avons adhéré à Tifraf avec le Bouteflika, avec Servatis, en tant que président, en tant que chef d'État, mais chez le président, nous avons dit que ça veut dire que nous avons cette position. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que le mouvement citoyen est le cas de l'AIS et il y a le consensus. C'est ce qu'on a fait le coup. Au petit matin, c'était notre dernier conclave de la CADC. Oui, à ce moment-là, nous avons dit que nous avons fait le travail, nous avons fait le travail, nous avons fait le travail,
il a un nom, même il y a les délégués, etc. Donc, il y a que le dossier même pas. Il y a que le Jabal Garrison, de connaître le dialogue, ils ont rejeté l'offre du dialogue, etc. Où est-ce que le Gimzizo a dit qu'il y a un Mzru Yossi? Vemouram Koran la CADC, parce qu'il y a un Kilou Lira Aïssen, mais Vemouram Koran la CADC, il y a un Kilou Lira Aïssen. Qui est un par esprit de vérité, par sens de vérité. Mais il y a un effet de la vie. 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 Il y a un effet parce que le mouvement, il y a un non-dialoguiste avec le dialoguiste. L'attirer des coordinations et il y a un effet de colonne. Les deux tendances, parce que nous on était non-dialoguiste, mais on a أني اللي ذي ثمست أنزل كذا مثلاً لنا زملاء دولا في مسيرة الوقت زملاء دولا أيضا هذا راع عند الطيب على فورا الويد. مثلاً نقدر سكليك تورا ذاكن كنوعاً في لغنون ديالوجي سكين فما يوشو تبغى مرة أتناقشين بس كتبوا بازم ده إن بس سوليشن لا ترانزيشن كين يفير نبغاك تورا يبود et Tokhtoum Seyfless depuis le début, qui est la mobilisation, une fois rare, qui est un jeu de l'effort de sa tâche. Tout rare, en ordine, où il faut encore un délai de toucher, et où il faut finalement dialoguer, négocier, et où il y a eu l'échec du mouvement. Est-ce que c'est à cause de cette fissure-là, est-ce que vous pouvez les résultats des dialogues venir? Il n'y a pas eu de résultat. Il n'y a pas eu de résultat. Il n'y a pas eu de mouvement, définitivement. Le mouvement, il y a eu de résultat. Il y a eu de résultat. Parce que, il y a eu le mouvement, il y a eu le dialogue, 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 il y a eu le dialogue. Nous avons des réunions informelles, mais nous avons des conclaves parce que on n'est plus la CADC. Là, on connaît le massif. Maintenant, on va dire aussi d'un parmi les gens qui vont à ce de et puis, quand on continue, on verra là, il y a des nifouillants dans les Zadafiyas, les règles à Tadraf ou Mzouim Sigila. Maintenant, on va dire ce que je veux dire de façon globale. C'est-à-dire, à une jeune, à Moussoul Larach, à Vivchur, de façon globale. Qui n'est pas. حسبات ثلاثة مسائل أساسيات. فديت في صنعنا بعض الأشياء كلها على الديتاي. ثم زمروث سيرة جري دونت. أموسوا على قمن قريب في السنين. de façon intense. فدي خاصة ما إلى la session أمنو يرانا يبدأ en 2000. مكيد نال 30-31 أكتوبر إلى 7 ديسمبر بعد بنتر ولايا. mais نسلم. donc زمادني la fin 2003 jusqu'au début 2004 يدفذ the toll divorce. Donc, ça qui est le plus c'est la durée dans le temps. Il y a des gens qui ont les moyens, ils ont des moyens, on a géré les incidences d'Iran, des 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 actions, etc. Donc, la durée, plus à la place. C'est ce que في السنة، ماشي كان يكون السنة، هي ضرب الجزائر يسبب التفاكم في مول الجزائر. دونك لو بوا دو بوفوار الجزائريان سور لو ديرمون دي زيفينمون. وثنا حبسنا وشو خدمنا لها، دونك ايزون تو في. خاصة كان نبغى الاستخارة، مي بوليس نسنيو ثيقنا، جدر ميريس ثيقنا، لي بوليسي سيفيل اكسيتيرا، دونك وكي يقول لي رانا تفاكم في سمقران في الأنا. في ثلاثة c'est le contournement du mouvement dans la Kabylie. C'est-à-dire, le coin, c'est mort de Zahir, c'est de faillite, et c'est mort de la Kabylie de l'Okhfini, le Kshoukwa, Izmahan, l'histoire aurait eu un autre cours. Donc, malheureusement, la loi de Tichoud de Nilmak, qui est le nerf de l'Aïkaïdan, je réfute la position de Tichoukwa de Nilmak, qui est le mort de la Kabylie de l'Okhfini, et il y a une qualité de l'Aïkaïdan de le pouvoir en place. Donc, ils ont géré ça. Ou la carence soublie, c'est moi de Zahir, vit un problème identitaire. Alors, c'est le problème fondamental de moi de Zahir. Mais si tu as fait, il y a un mais si tu as fait ça, le problème de Zahir, c'est le problème de notre identité. Donc, Zahir,
idéation dans l'arabo-islamisme pendant des décennies, ou d'idée de Jahanna, c'est de verser Yéman Nadbeli, ou d'idée de Yéna, d'un des Chaouyens, d'un des régions berbères au fond du Stif, d'un des Iqbérines de Zahir, il a quand même dit que c'est un peu plus difficile de dire. Mais là où il est, c'est sûr qu'il y a des militants du Pax, je ne sais pas qui est, les Glandes et Ouharan, la Guinée, ils arrivent dans le Han, mais les mouvements de masse, ou alors avec les mouvements de masse, les Glandes et Ouharan, les Glandes et Ouharan, les Glandes et Ouharan, il y a eu quelques mouvements par rapport aux problèmes sociaux, etc. Mais la refondation de l'État, qui est telle qu'on l'a voulu, le point 11 de la plateforme Maksa, ou je crois que c'est Jérien, il dit le Han, c'est Marni du mois. Donc là, il y a eu trois raisons, et voilà un petit. L'une d'autres raisons structurelles, la cadence des actions. Nous avons 100 mètres, plutôt un marathon avec, Smith, l'esprit d'un 100 mètres de vitesse. Nous avons des actions chaque semaine, des actions d'envergure, des marches, vraiment sous les conclaves, les réunions, etc. Donc la cadence, c'est ce qui est le mouvement, je suis maintenant. C'est maintenant aussi, mais maintenant, il y a des choses, c'était très dur à assumer tout ça. T'as dit, des rapports là, c'était des rapports de confrontation. Il y a des gens qui disent, on n'a pas été à la hauteur. Il faut s'y rallier à ce migrant face à les élections municipales ou ici les commerces de l'AFCD à ce migrant à les élections présidentielles. Et là où je t'ai dit, ça a pesé sur le mouvement. On va faire attention. C'est bien ça que nos rapports à l'interne, Math doit qu'il y ait un scénario sur un projet qui est en train de se faire pendant plusieurs années. Il n'y a pas de lien. C'est ce qui s'est passé quelque part. Donc, on a tissé des liens qui sont formidables, qui sont dans l'évêque d'Ina, on démarre, mais aussi, on a tissé aussi des confrontations. Arabes, les Sina se souffrent, c'est l'Eos Midi-Ila, même l'évêque de Mioubar se souffrent. Mais aussi, on a tissé, malheureusement, si vous voulez qu'il y ait un peu comme ça, il faut le dire, il y a eu du négatif. Ça n'a pas été ça là-bas. Ou agir de façon structurelle et plus organisationnelle, nos stratégies. Donc, Nizmer, malheureusement, on ne sert à pas de souffrir, on ne sert à pas de moyens, et on voit qu'il y a un travail de Nizmer. La diaspora, notamment avec Brahim Ziyassé, FORB, avec l'association intersexuelle de Paris, où il nous fait un peu de temps, et puis il y a un peu de Nizmer, etc. C'est des vrais carbés, donc il y a etc. Est-ce que vous avez dit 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 que vous تمثال إيجان إيجان المهمة اللي في الشرق أبرا الديالوغ مرة أيضا الديالوغ لفات من روح الحلوية مثلنا وقت دينا في قلب كل استوار كونكلاف روحا avec une idée non consensuelle كونكلاف جمزيز on n'était pas consensuel normalement on ne devait pas يقاد روحا من روحا يكملوا شقيق خطر الزمان لكونا الثفير Ou je crois là, ils jouent le dialogue grâce à quelqu'un qui n'aille du humain à la carrément 6. Ou je crois là, ils jouent le dialogue Fekmats. Mais oui, c'est le résumé par rapport à la scène. Mais voilà, il y a le dialogue, mais le déroulement, à qui voilà avec Ramsa, à qui voilà Sevara, Zemara et Fika, Rayo aussi. تنمرت نودين تجيبني حلا لبيت دعوجي كده بويد تلاقي ذاكيني عشان لما تلاقي كبر ليكسي دي تنير ديني لان parmi les points qui ont fait l'échec de l'FFS en 2002 et avoir échoué les élections communales
6 mois 2004 l'RCD va être aux élections présidentielles donc qui peut jusqu'à quand il tient de façon globale, c'est les trois points qui au départ. Ils ont vu le temps, Azavoul-Zahir, Origiera, et puis Emikhamed Mourt, le travail. De façon globale. Mais il y a le mouvement citoyen aussi dans le mouvement. Il y a quand même un mouvement de soirée. Il y a un mouvement de soirée. Mais c'est très important de le dire. Afin de rendre le dialogue, il y a une position de Bouyera, où il faut un mouvement de soirée. Il y a un mouvement de soirée. أول زوارايت ديس بارابور بارابور أو فونكسيونمون دي بوفوار الجزائريا وشي دي فالا و سي غارا ديمو لي سي اسكي دي سي ريمارني مي سير اون سيرتان فيزيون سي مارني مي دي نان كيني و غين فرس دي راي دي داخل لا كوردوناسيون نو نمد بلي ما نبغى نفلو لا بلاتفورم مخصر دراوي اينين نضرب لا بلاتفورم مخصر فينالمون سي اون دوزيام ريبوبليك اين فرا لا بيريود ترانزيسيون على روح ا دي زيليكسيون جينيرال عند عاد نفرم واذا اي مثل الجزائري اللي كان ملان تكي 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 صحيح كان نوض ذاك تسمى لي نون ديالوغي صح فغاما وي ان ريبوبليك اوكي نو فغاي تهضر فغاي تهضر سميتها في صدير فغاي قلنا بلي صافي دير ويلي كروح للديالوغ وشكو غارس انت مغري اما كنو من اكديونا بوتفليقه لو باسي ينساش قرار دي تو فينالمون سور لا بيرسون بوتفليقه وشكرا لدي هنا بوتفليقة إجلان ذا راسيست إجلان إنا جامي تي سيريو دون سي فونكسيون أما سميك ذا مينيستر ديال الأفار إترونجيار أما سميك ذا ديريكسيون ديال الأفلام إتسيتيرا أما سميك ذا زلوان سي كالكا سي أن ديلانكون بوليتيك بوتفليقة دونك وشكرا لدي هنا منا أن لدي هنا مويحيا كان دي إس دو مارك إكزمرن أدفرون في غرفة الأقصى أثمثل لا نثنية يعني لا قدريني غير لا ديليغاسيون اللي روحنا ديالوغ لن يمورني مغرسن صافي ان دايلان كيلي لو بوا ينو اون تونك انديفيدو ديال وين ينطر الميس نا وين ينطر الفاز نا وين صافي جي اوسي دو ريسبي بارابور ا تو سا مي سي تان بوفوار بور لوكيل اون نو ديفي با دوني كريدي ندوا مثلا لنا ما نروح هذينا لات لي سي بريالابل او ديالوغ لات استثنى القضية ما بغاك تهضر راه تستفي لان سي بوان بريالابل الديالوغ وغالا سي اون فورم دو شونتاج البوفوار الجزائريان يستخدم كوم شونتاج هو كان غادي يجفد ويدير على الديالوغ تاكيد يوت تيسنف mais de nerf la paire sur l'honneur parce que madvera sur le sel autant que ignoran d'un mieux yergazen tilawin madvera sur le sel يقد فيكن الرشيد يقد فيكن بلي توجد لي واش تاكي بوتفليقه ويظلم مرا ما الا يضرب تسمح لي يثمر القبائل افين يضران ان لا جما في رسبوسان كنت شقرا Un pouvoir raciste ne peut pas faire ça. Il ne fait pas la même ni Xavier Simoussema l'Algérie la question Kabyle. Il n'a dit une Bauer en Bouteflika. Un figure égal les élections en 99 bien sûr. Bouteflika de Zaïre. Mais il y a des gens qui ont travaillé. Même figure parmi ces gars ou qui il a insulté, nous a insulté. Donc va dire le qui dit est-ce qu'il est maintenant et Bouteflika il voit que qui demande réellement le départ du pouvoir, tout simplement. C'est ce que demande le point 11 de la plateforme Laksar. Changement radical du régime. Amélissel Gouetafsouf. Donc, c'est des erreurs d'appréciation et de maintenant. Il y a quand même un égard qui est à l'état de rencontre avec le Yahya, qui est à l'échevel, et qui est à l'échevel. ولا ذي الشر بالنسبة هذه قبل بلاتفورم الأقصى دونك
قيمة دويري هضرن في اللسن كم قوى ذيك لب دي بان سيترا نكوش مالا في قراشي كوش مالا في جي بس كسان سيارة بسولي موانيا لكن دي عايدة يقادرين القبيل ما فا نظر الجزائرية انها القبيل انا وقت سن اذين من الجزائر هذا روحنا هذا الدين لي كونت سويس هذا روحنا لي بارادي فيسكو انا وين شحال يبوين اما اما السيد داني اما اللي فرا بوتفليقة اما الوحيات سيترا بارابور الويكي ما الى خلصنا ساندويتش لي كلوب دي با المغرن المغرن ستادير وش دي فغاز مي راسو بغا ا سو نيفو اك دي لير بلي شان سار الدين شان سكسيون راسي وش تبغى لك مي كي دايد لو فون سي كو رحنا الديالوج وزري غير مزران سار موزري دارا وكذا في الياونا مي tout en sachant pertinemment que nous avons pertinemment dit qu'il n'y aura absolument rien du tout. En plus, parce que nous avons fait le dialogue, et c'est à deux épisodes. Alors, début de l'année 2004, il y aura l'épisode aussi. Bouteflika, entre-temps, il y aura la Sélouaï Tigrouda. Il s'est renforcé, les clients, il s'est arrivé à Marie. C'est le clan présidentiel qui est donc c'est, la, c'est le DRS qui est carrément tout faire qui s'est arrivé à Gekman. Rendu à Gimouz le Moïr Gadden, Rendu Gates à l'après, je suis comme chef d'état-major, la mairie Sarlit. Donc, après l'élection de 2004, Bouteflika est au je m'ai gagné plus fort qu'en 1999. Et puis, on ne fait pas que la plateforme Noxa demande le départ du régime, ou je suis fait la plateforme Noxa, tout simplement. Mais je dis que il l'a ouvert, et la plateforme Noxa a soit avec un pouvoir sérieux et crédible. Il dit le Han, il fait le Morfis, il a ouvert la transition. On a fait le Worf, on a fait le 19. Donc, pour te dire que, après, il a gagné le pouvoir algérien, je dis. Il a dit qu'à quoi il y a un intérêt. Non, il est financier, le pétrole à $150, il a dit qu'il a des pensions, il a dit qu'il a des fonds. Il a dit qu'il a des délégués, il a dit qu'il a des délégués, il a dit qu'il a ils aimeraient dire qu'ils sont finalement ils sont ils disent qu'ils sont ils disent qu'ils sont le point 11 de la patronne de l'Oxa qui est la refondation d'État algérien nous pouvons nommer la 6 donc elle met dans la 6 vous allez voir à quel point s'ils sont naïfs dans je ne peux pas les juger Tanmir Nordin il a un mot أنا كنت حكيت الصواب لا صاجيس لكن يدفك أنا وجدت جيز وين دعدا أنا يعني الصواب لكن تولين أني السؤال فيها إما زغيرنا الهستوريا بعد هذا التيمونياج لا أدخل من البيلون دعونا مزوجة شكل خصن يك سي كسمي يكفيكني المسؤولين ولا شو نفكنا كتبونيت يك ال وقد قلنا كنا غزات ومسون لاروش وكنا اتسفوني كوش قلنا جولنسن ثلاثة تي كيو سانك وثلاثة كاتي دي تشوفار هذا سكار يمزغينا ذمون ضمن تيمون جاكيا المخلد نجاكيا ايرون ام زغوي ثم لو بلوز امبورتون يسوي تي كيو سانك ماشي وكنا اتوث وانسوا نعطلو بور ايتابلي كان اللي في مخيلان وكنا نسقوا السفتر فاتر من لاباج وين الحوار غزلات الوكيل هذا تكسير نجابو هاد عيد فكر ما إلا حتى ما لسه صادف نقطة كتير دينار دون بلوس وكيت خسارة في اللاس سينا ويفهم دينار أول كنت جاها ذا شو أول أنت جرا رشيد ثلاثة مسألة وشي دي غارة جوري دود هذا ثلاثة زوارة بينه نن باسكو تصبر مثلنا هضرنا في لوكو اكلام لي لوكو كونفيرسيون قدام فاس لوبيتال ندير محمد تيجي وزو تنمير واجي زميرا اثقنا عليو فلاس زميرا اثقنا عليو فلاس حتى خمس ولات تصبر فلاس تي سنف وقيم غرا رساقي نون قبال رساقي باش كيني كان والقبال رساقي عندنا هضر فلاس نكوني هضر في لاكورديسيون نا Le mois de juillet 2004, nous avons fait une déclaration en date de nos forces à fil et forces antagonistes et au Canada. On a vraiment
comme la coordination de Donc, c'est le QGM, vous voyez, parallèle, parce que le QGM, mais le QGM parallèle, la coordination de Tijouzou. Voilà, la coordination communale. Où est-ce que les locaux, mais là où je suis fini là, où je suis fini là, je suis à Dambasagi, et là, c'était un espace vert. Chichi Grandina. Où est-ce que les locaux de Dumkenani, les gens qui ont été en train de se faire? Force antagoniste, le choix de la mort de la Kabayer, négocier avec Doula et le Kanathawi. Ou si le Moura est un délégué, ou si Divara, ou si Divara, même pas un autre niveau. Asmi venait de Doula, un canonné, Asmi Sixem, Asmi venait donc le terrassement, nous connaît déjà le France dans la CRDC, et puis on n'avait pas accès, mais si on n'avait pas une vraie là, donc une phrase de rail. Mais la date fiachée, c'était le 18 dans le 19 juillet, une grande déclaration, 2004. Hein. Donc, oui, les gens, les locaux de la Gumkani, Winton de façon illicite. Ou Corinton, a fait le mouvement citoyen, et il y en a, malheureusement, des chniques, je me fais le meilleur, vous voyez, mais quand même, c'est une tâche. Mais il a servi un regret majeur, je dis voilà, ou Allah, mandemma, a fait le dialogue, qui est une démarche, examen, c'est respectable, surtout, mais il a l'air de mener, des chniques là. Attends, je me rappelle qu'il a l'air de dire qu'il a l'air de dire qu'il a l'air de dire qu'il a l'air de Mais il a signé un dialogue de Diaoui, mais qui est ce que ça a l'air de dire. Mais oui, il a dit que le Codina, Winton, Kenguiner, seulement le bien acquis ne va pas profiter. C'est des locaux qui vaut des milliards, mais Winton a fait des malheurs chez les mouvements. Je ne leur pardonnerai jamais. What's your assagi? Et la pio est Tijouzou. Dans la commune de Tijouzou, dans la commune, l'assemblée populaire, à la machine, ou à l'air, la pio est Tijouzou. Je crois que ça y est, à ce roi, Bouillant les locaux nés, ou idèque, ou que l'on tenait car à ouïe, ni bouillant, à vous agour, barachimouth. Une question de semer à la chute. Mais alors, des n'est pas de me servir le locaux et qui a ouïe, fun aux armes, il a zmord d'une semaine, parce qu'il a un qui commence à vous donner. Quand c'est récemment dans la chute, je n'hésiterai pas. C'est la seule chose que je ne pardonnerai jamais. Parce que je n'ai pas. Je n'ai pas de se faire un bricard. Il est Abrika Rachid, Bachad Rahal Abrika, je ne l'ai jamais dénigré, et je ne vais pas le faire. Mais par devoir de vérité, il est reconnu Winton, Daou ou Khamelson. Le coin de Gazemanzar, jusqu'à le coin de Gazemanzar, c'est une bonne idée, c'est une bonne idée. Winton, Daou ou Khamelson, Abrika, je ne vais pas le pousser à le dire, vous avez l'air d'un petit Gazan, mais il a l'air d'un petit Dini. Parce que je suis un peu plus de temps. Moi, je dis que je suis parce que ce n'est pas mon but. Je suis un peu plus de temps. بعد قيم دروث يبوين وين انا عايد ساكن سال نو زيدو تكاس دمان لي زيدو لابيوي لي زيدو تريوانت امكني ابارتيا على كومون تيزوزو المير يقدر ساكي يسا يزرف غادي يروح على درانا شي بريتي لي سيرفيس كونسيرني غادي يدم لي دوسي بوين
نكسر مرض الزرع وشي دي بغال خاطر وقص سميحة ويسي خدمه ثم تنمير الأردن الهو مزوجي دنيا ظانيا تغنيت وكن تيكو سانك خطر زرب اللي كان يوث الحاجة مدي فرس الحبس أبريكا اللي روح عصا خميز أتصد صورة أخمين السكني الدولي جنيكي دنيا دخم الجدودي سامين بام بفس نجدس يعني ماشي دخم يسفكا الدولة على الحاجة مشى دولة خرار إلا خب بلاد أبريكا إلا قول قاد يقلان دي ناقيين وقاد يزمن داد فنتانا قيتنسان أما غاس لي زيلون لابوي لابي سينتيزي وزو كيميران أسم تكتاكو تيكو سانكتاكو نيت فغثد سون ثافكار دي كونتاك نونا ونسيهون يكون ندفكم ثانا قيت ذان وثن اسمه ناكين إكبوين لي لوكو حتى لي لوكو أكير وغا ذذبون نتزاير ثانا إلا فلاس إلا بافلي كونفوزيون ذاكين ذبكي إكبوين إكسيتيرا باش كنا ذيار السيس أموسو اللعروش كيف الدنيا دي تزوارا مام مونه خالد قرماح النتي دي ناك باللي ستانكو مونتي دو لابوين تيزي وزو دي اراز ماشي لابوي ماشي لابوي راشي باسكو إلا قد ذب تمثال الولي الولي تخفي شوفي ماشي لابوي الولي اكزاكتمون باسكو من لا رفونداسيون ديتا الجيريا لا رفونداسيون ديتا ليش تاكي باسكو الولي راه راه فير دون زيولا الولي اللي بوبولير صافي ديال اللي سي دو بوبل انا ما جو دير لابوي سي دو بوبل الولي اي بوزي دو بوفوار الجيريا دونك اي نومي بار بريزيدون دو ريبوبليك كيف الذي يتمنى دوت الجزائر سي البريزيدون كي نوم لي ولي وكادي جوستمون اسم نتا انت مس خمس لافنت سي بي القبيله واحد ندير لاف وكاد ذان au lieu de se concentrer sur l'essentiel mais à qui on vient des points qui dans un garage fils de hanki fils de ceci cela à qui tu parles dis moi ben va ouvrir à mes clients donc là on a fait les sentiments là on peut les mettre facilement et puis ils gênent cette soif tu veux notre ciel azura à cette soif pour de la wan t'es que ça qui est qui ne donne ou tu fais mesley à qui met l'am واحد مسلي ثد اي وكنير انا خبل كونكلوزيون نا انتوني لا باج ونحط غير بزاف اولا نو كمل كمل النور ديال وي يور با ولا خاطر فواز فرنسا نو نو الها النور ديال النور ديال سي تورا اين لي فوتي ديال اين ديال باسكو سي امبورطون ولا شي الوقت الا قد عندي كلش نو نو انك فيرا نايت كلو فيرا شي فوا كي خاطر وجي وجي لا قولي وشحال نسنا كي فاتي دينير ميك فيرا فرنسا وين لها باسكو سي امبورطون خاطر انك ولكن ثقة سيغري مثلا خاصو خاصو مقارنة ثلاثة ما قليل 49 فرنسا على بريو دونك ساعد داد سيغ سيغ شطو شطو الاكسبيريونس منو السولاي المزيان السولاي المزيان تمورت القضايا اون بارتيكولي خاطر فاش ندير تمورت القضايا باسكو 63 ساكي شكوا مانكس تذيانت لدي سنينوار إيقلان ستونجير سيفيل إيقلان لدي إسلاميست كل كوفارون بلاس يخلص نطاس لدي سيفيل مالولوزمون شكوا ثمورت القبائل تسمنات ثمورت الزيار إيقلص نسيدة منيس إيقلص نطاس أطاس لبري إطرفور ثمورت القبائل الزيار انتي واحد ماذا يقول القبائل سيكشو سندينا أسن دينيا يكون يسفر العقل أتسكمي ذمار نروان أتم ثم في الجزائر واحد وين أمو سوكي دي نرفان في فيفري 2019 إلها مال في كيستايتس إلها مال قدش في الناس أشو ما يلاد الحرس ذم قران ما يلاد تادية ثم قرات وفي غير ثمورة القبائل أتروح سيلا شركانو أفشو تقرأ كيكي c'est pas pour semer la désunion égalitaire la haja le pouvoir algérien touares c'est une façon de faire mais il va les qsid algérien à ce n'est qsid mort le qbayl mais il va dire غادي نعطي مرض القبائل mais il va dire il va faire mort le qbayl خاصه كي يحبس ندير له التوره mais c'est mort le qbayl a payé le plus fort parce que vous verrez la stigmatisé mais qu'est-ce que la jmilt et j'assume mais je te qara est-ce que la jmilt il with يتحارب لنا في مرت القبائل خاصة المجارب دي السرسيس مي بو عزيز الشبي نغالي زوتونوميس نغالي ديبوندونتيس لكن ملا الرند واقي حتى سيكون البرمية ديفوند لزانتيال الكابيلي
défendre la loi, mais tu ne calmes pas les intérêts. Et Wakin, tu as mort la Khavira, tu as dit que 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 tu وذي جلّان ذي المروك ذي ثونسك حكم الزيار جسكا ست سقون دونك وغيغار اللي يكون إذا سفر المورث الزيار يلفذا وغيغار حذر يماننا ساقيثي غريو ثنجر وثنمية ثنجر رشد من الزيار ثنمية ثنمية مليحة نوردين تكيد تطسن تفاصيل أنا أستخدم من إماز غيين غير زداف وذ تيد إذ تولين مع وقدي جلّان لذا غو قد يقلن كموسون لعروش زوج آلاف ويون ألم زوج آلاف وخمسة كنيا ما فعلا تفكن تانا جيت نسانا تفكن شو تمغلي نسانا تان ثبوران تيكو سانك الدين تا إسيا غنغين أو ندينير الدينار تيك نظن نور دين تان ميرتيك ولا شو بلمزيا سعادك تجيبش و عندي نحكي نوع تكون مثل دي قيمة نيزنا قيمة دي تلوين